kulla Helen , kullakene , sulle meeldivad mund resümmed . aga see selleks , me ei räägi täna minust , vaid hoopis sinust . täna on ju tüdrukute õhtu . Kelmikad , kelmikad olete seal ja varsti on üks tähtis päev . pulmad . ma loodan , et Gregor ei tee sind puurikanaks  et sa saad ikka pärast tüdrukutega linna peal litutada ja klubides . mitte , et siis oled kohe seal pliidi ääres ja kogu aeg pesed tema sokke ja kogu aeg ja kogu aeg ja kogu aeg , eks ole ju . aga diiva oled sa siiski nüüd ja veel edasi . ah , diiva , nüüd tantsid mul niisa , kõige virimus on tõst läkema . ah , diiva , nüüd naeratad niisa , et hambad suurt säravad kena  sa kallike üritad rinda , meie puusajad keglevad ringis . ei tea ma su võlude hinda , kuid ikkagi olen neis vangis . tšau , tšau , tšau , aktiiva , aktiiva , aktiiva . toredat õhtut teile ja lõbusaid pulmi .